Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagaman nagpailinged itinagan alito adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Dito'y lugar mi, may sa kadagiti kalawaan ti garden na. Nagagitak ngamin, uray singgilak pailaeng. Tatirason ko, supsuportarak ti panagadal, ti kaayan-ayat ko ani Jen. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Lito. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Manang, agpaili ka kadi? Juan, mapan ko igatangan iti maintenance na ni Tatang. Agpauitak man nga rod iti kwarta para kay ni Jen. Agbayad ka no iti tuition fee na. 5,000 ti ipatulod mo? Ne, kaano lang iti nagipatulod ka iti 10,000 kan kwa na? Para iti panagadal na dayta, manang. Nagmayatan ti biyag dayta babae. Apay, awan pamilya na amang suportar kan kwa na iti panagadal na? Amuyo meten, aduda nga kakabsat. Apay, ading ko, sigurado ka din iti dayta babae. Di mo laam mo. Ang mga no ada sa bali akadedate na, iji pagis-iskwilaan na. Magawid mo ni Jen, edi kalman. Anya? Pagbitlaan. Adalain nala na agamit na iti balayda. Di na ba't imbagbaga kanyak nga agawid? Ay kita ka papura siguro Siguro. Pinauitak lang ita allowance na, di na minsan ngal daw. Ay sos, di mo muna iruaman. Tapay mat. Ngamin, nakamotor ang nagawid. Ada ka nung lalaki anang itulod kan kuha na. Anya? Ang sanda nakita ti rupa dyan ang itulod kan kuha na lalaki. Naka-helmet mo ngamin. Oh, panunutom Apay nga da sa bali ang lalaki amang itultulod kan kuha na. Idinto tas si kati boyfriend na, amang gastos iti panagadal na. Lito, anak ko. Apay ka di, tatang. Rabiin. Hangam, apay nga da kapailaang dito'y ruwar. Kat no naglamiis. Kunani manang mau. Saan kapay kanu anangan? Ay nahanak ko. Saan mo nga ilamang datain inumam nga arak? Nakita ka un. Bay anda ko malaking, tatang. Adda ka di parikot mau, anak ko. Awan. Am-am kan. No adda parikot mau, aginom ka. Umunag kayo kid din, tatang. Amang ano malamiisan kayo. Umunag akto ito nadamdama. Ibusak la dito inuman. Didak pa kadanagan, tatang. Oh, nasaya tadakan, Angie. Umunag ka. Kumusta ni tatang niyo? Agtugaw ka, tamapan ko ayaban. Sige, taala ag ti blood pressure na. Sakbay ang mapanak dit na health center. Mabitlaan nga, Rod. Ay, wan gayam. Ada ni Lito. Kaya't mo akasarita? Ha? Agsarita kayo. Sakbay ang mapan iji garden na. Lito! Apay manang. Ada dito ni Angie, di magas. Agsarita kayo man pay, tamapan ko ayaban ni tatang, ta ipabipik pay. Sige, manang. Madam Angie, pasensya ka na. Nakasagana ako na mapan iji garden ko. Iso akastoy ti suot ko. Si kakit di mat. Di nakman awagan iti madam. Angie ko namlatan. Agkatawanan tamot. Kababay na. No, birngasan kalatan. Ay na anyangay ko mati nakababain dita. Ayun gayam. Awisan ka inton Sabado. O may kanto iti balaya. Anya ti okasyon? Birthday. Iso anas kan nga umay kanto, ha? Advance happy birthday. Thank you. Umay kayon to kadamanang kantatang nyo. Gumuraakan ka no saan ka nga umay. Namin adon nga inimbitaran ka. Ngam di nakmat patpatgan. Kunak no sino dyan tulod mo? Nigayam Angie. Intulod ko dita barangay clinic.
Tay sumat lang nga umayak dito'y garden ko. Mas bagay kayo ka ni Ma'am Angie. Sika talaga. Pudnumit. Madlaw ako orsunada na ka. Ay, naggapo ni Ma'am Angie? Ije balay. Binipi na ni tatang. Oh, makita? Kursunada na ka. Trabaho na day jay. Nasyakti si ka, arma kon. Nagpintas pa eh. Kaya agdan trabaho na. Di magasmanan dito'y balay ni Angie, sakbay ang nagawid. Apay, manang. Imay na imbipian ni tatang, amumutan, high blood ngamin. Nakanaanos talaga ni Angie. Maaramid ka din ni Jenday ta. Pulos tupay, asan adim magas dito'y balay. Nalagip mo manan ni Jen. Pudno mo at ading ko. Kanon to manan apaw itam iti kwarta. Manang. Sayang laeng day tabannog mo. Nagadon a sakripisyom kan kuana. Kadamdamag ko laeng. Idi nagawid. Adda kanuot lalaki anak ka motor anang itulod kan kuana. Naluto ka din day talutlutuan, manang. Nalagtugaw ka ditan, taidasar kunti makan. Di mo la kayat kat adenggan dagiti ibagbagakkan ka. Happy birthday, Angie. Agyaman nak, nasaya at na ka umay ka. Ay, talaga saan ka apanpansinan, nasaan ka nga umay. Kinaduak da tatang kan, manang. O sige, agtugaw ka pa'y ladita. Taasi kaswak pa'y dagiti daddo maabisita. Agsubliak, orayan na ka. Sige lang, Angie. Ay, nagaduti bisita ni Angie. Adawag ko. Ni Jen da ito Hello, Jen? Apay nga da ka dita balay da, Angie? Ha? Umay ka diti balay mi. Adda kita ditoy. Urayan ka ditoy. Sige, umayak, Jen. Diyak amo nga da ka dito'y balayo. Adda lang umay ko alaan. Agsel-selos akon. Tapay, Diyak kaya tamapan kay di balay da, Angie. gayem ko lang mat ni Angie Uray pa'y. Siya ti girlfriend mo. Nasakit tirik na. Numadamag ko amapapan kay di balay da. Inawis nak ngamin. Ahon gayam. Andaman damagat. Anya data. Adda ka no lalaki amang itultulod kan ka dito'y balayo. Uncle ko day jay. Amumot ang narigat tilugan dito'y lugar tayo. Ay, ado talaga dagiti chismosa dito'y. Kaya't ko lang matalaw-lawagan day tabanag. Di kwartak ngay. Ha? Kaipaw-pawit ko lang iti 5,000 kan ka Naibas nga rodan. Nagastos ti college niya. Di naksamat kayat ngay kan. Si kakit dimat. Imbaga, tadayin tugot ko akwartak. Agsubliak mo't lang nga dagos. Basta agadal ka na imbaga. Saan ka amadanagan? Ar-aramidag da ito'y para iti masakbayan ta. Gapo ta ay ayatan ka. Nito. Maragsa ka anak ang iti dayta nga imbagam. Kat ikarik, si kalayang ti babae nga umuna, kan maudi nga ayatek. Naggapwam lito. Binirbirok ta kay di balay da, Angie. Kalaat ka matlatan ang nagpukaw. Imuna ka nagawid. Sana ko na nakapagpakada. Imawag namin ni Jen. Inagaw mananday ta adjen ti atensyon mo. Manang, nobyak ni Jen. Manumanan ti intad mo kan kuana. Manang, kwartak tit-ited ko. Nagrigrigatak. Sana narumbang amaamuan nyo. Isaksakit da kalaang ading ko. Sayang ti bannog mo. Pangasim, manang. Ay na, kaano aya amariing ka iti kinapudno, lito. Apay nga ingat Saan mo dumagdagas dito'y balay ni Angie? Apay adamdamagin nyo kanyak, tatang. Ti panagkunak. Nasakit tinakamnakan ka. Gapo tapi manaw kay di birthday na. Di da ko mapabasulin, tatang. Nakaananos ni Angie.Ag-asam. Dumagas dito'y balay. Umay nakla ang check-upan.
Ay, jakam mo. Numanon ti bepik ita. Ay, mahay bladak sa mata na di na oras. Kita akla bimisita dito garden mo. Naswerte pare. Nagtubo amin nagitimulam. Uwin nga rod, pare. Ay, dimtengan ti swerte ti biyag mo pare. Mamati ka iti dayta. Wala. Lupod numan. Mamati ak ani Jen ti swerte iti biyag ko. Ah? Ni Jane? Oh, apay nga katawa ka. Ay atom nga main. Iso nga oray luklukwan na kakit ayaw slag. Pare. Pare. Ada motor asim madang iti batog ti balay da Jane. Makitam. Oh, Ni Jen jay bimaba. kadwa naman ang lalaki amang itultulod kan kwa na. Oo. Kita ma. Bimaba ni Jane. Kan kalpasan na. Inagkan di lalaki. Nabatad nga da relasyon da pare. Pare. Pimanawan. Intulod na lahag ni Jane. Di na ko matalikodan, Angie. Kaya't kakasarita. Adda pa panak. Gumurgura ka kadikanyak. Ay, sana. Apay ko ma. Ibagam kumanuan niya ti basol ko kan ka. Awan. Amok as sa anak nga importante. Iso abay amon. Angie. Ibatam ti makita. Pamangan na da makakita ka data. Jakla kaya't agumura ka kanyak. May saka kadagiti nasingid agayem ko. Nuan yaman tinagbasolak. Pakawanin na kuma. Lito? Jane? Anya ti kahit asawan da ito'y? Agda relasyon nyo? Jen, di ka kumamat agpanunot iti kasta. Sige, panawan kayon. Tapno makapagsarita kayo anaimbag. Nabayag nakgaya mo aluklukwan. Sinipat na ka. Day tatirumbangkan ka. O anya, daw-dawatan na kamot iti kwarta day a babae? Siguro. Dakkal ti daw-dawatan na kan kanya. Sana po nun dayta. Desente a babae ni Angie. Ken may sa. Anda trabaho na. Isakit mo pa'y gaya man. Gaputam amok ni Angie. Amok ni Angie ngem itisika. Anya? Kanamok ngawan sa bali a lalaki amang itultulod ken kuana iti balayda. Anya? Ket sika. Addan boyfriend mo. Ngem adda pay la sa bali a lalaki amang itultulod ken kadita balayo. Angkel ko day jay ko nakmat. Nakitak. Inarakop ken inagkam. Angkel mo, agkam iti bibig na. Lito. Oh. Saan kan ngaglibak pay? Nakitak ti amin. Nabayag nakgaya man aluklukwan, Jen. Ay, agin inumanan nga agmay-may sa nilito, Jerwar, anak. Adan sa manan parikot na. Sigurado tatang. Kasta na mo't dayta. Saan pa'y ngay may nangan? Hamangan wag sakit ti kapsat mo, nukasta na kanayaw. Bayan nyo ka di, tatang. Ha? Ay, saan Ingkakat ayaban. Ibagam nga umay mangan. Mabitla ang nga rod, tatang. Tayo nakayaban. Lito. Napay manang. Nakainom ka manan. Umunag ka. Tamadandanagan ni tatang ken ka. Bay andak lang ka di. Anya ayati parikot mo. Ni Jen? Manang. Agtugawak man diti abay mo. Nakasaritak ni nanang ni Jen itay. Saan ka kumamasaksakitan ha? Agkasar ka numot gaya man ni Jen. Anya? Boyfriend na gayam, di kanayon amang itultulod kan kwa na ditoy. Nabayag na kan ngal alilawan. Dakit yawanan bayin. Bayamon. Nasaya atan tanaamuam ti pudno. Inayat ko ni Jen, manang. Amok day taading ko.
Ngam saan na ka nga inayat? Day tatipod no. Kwartam laeng ti kinayat na. Daksang gasat, tasaan pa'y gayam anak ka-enroll ita a semester. Anya? Ung tandag iti naganak na, gapo iti naramid na. Ngam, anya pa'y nga iti maaramidan da. Natangken ti ulo di anak da. Mababain da kanukan ka. Kat, amu mi asakitan tinakam mo da ito'y lito. Ngam, amu maading. Adupay, ti babae dita, amabalin mo nga ayatan. Si kamot gayam ti bagbagada bisita. Apay anak umay ka dito health center. Mabayin ako ngam intortured ko. Ayun gayam. Di mo ka dinadamag. Kasarita ni Jen. Saan ka amapan? Saan ta ko man napagsalitaan day ta abanag? Pasatlangan tinapalabas ko ni Jen. Kasta ka di. Awisan ka ko man na mabalin. Sa dino? Mapantalang mga ditarwar. No adda oras mo. Sige. Ang lapasagla ang dito aramida. Makaure ka ka di? Apay kit din nasaan. Kaya't na ka nga makita ni tatang ko. Ay, wan nga rod. Saan ako nga imay ije balayo? Wan nga rod. Gumurgura ka kadipay la kanyak. Saanan? Apay ko maagumuraakan ka. Sa anak anarigatan anang lipat kini Jen, gapo taadda ni Angie, anang liwliwa kanyak, Mr. Lonely. Ita, natulag metten, ti kalay sami. Daytoy man ti pakasaritaak, tuy pagayam mo, Lito. Lito pagayam ko, agyaman ak iting kapanang ipatulod, iti kapadasam. Mamati ak iti konada, ano adda mairikep arwangan, adda latta mailukat, para ken ka. Kat maragsakan ak para kada kayo kini Angie. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan alito, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, June Reb. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.